Bonjour à tous, une petite astuce pour avoir du feu plus longtemps. Vous allez placer la première bûche sur vos braises, voilà. Donc celle-ci va se consumer tranquillement et vous allez en mettre une deuxième, pas par-dessus, mais à côté, alignée juste devant. Ce qui fait que la première bûche va se consumer, le feu va venir lécher la deuxième bûche, qui va se consommer tout doucement, moins rapidement. Ce qui fait que votre feu va durer entre 1,7 et 2 fois plus longtemps que si vous en aviez mis qu'une seule. Voilà, petite astuce. Ça permet de recharger moins rapidement et de brûler moins vite le bois. Voilà, on voit bien qu'il y a 2 bûches.